Aqquc, Ḥmimuc, Timelgucin, Zrirat, Imessaken, Tigelmatin, Timecḍin, Lɛeṭṭar, Azumbi. Ma taɣemt aɛeṭṭar, ma taɣemt aɛeṭṭar ay at wexxam, ma taɣemt aɛeṭṭar, ma taɣemt aɛeṭṭar ay at wexxam. Tilifun n ṭṭbib yugi ad yeḥbes asčenčen. Sya u sya s-d-ssawalen. Tagnit tettcuddu tkerres. Aɛeṭṭar yeǧǧa di tḥanut tlata tqerɛtin n rriḥa. D acu n rriḥa? Ay aḥbib a leɛqel, tinna yeznuzuyen dinna mi tesraḥ temlelli, ur d-tewwi lexbar. Ula d Damya tafremlit n ṭṭbib ur teqḍiɛ ara. Lhejna-s mi s-d-ɛebban ameddakel-is Aksel gar ifassen-is yesraɛ. Lḥaṣun, tebberwi. Yadra, d rriḥa ineqqen, rriḥa ur tenɣi yiwen. Isteqsiyen mazal-iten d wigad-nni kan. D acu-t waṭṭan-agi? Ansi d-yekka? Anwi i t-id-yewwin? D taluft. Tagi d Damya, c'est sûr. Ala, mačči d nettat. Ur sɛiɣ ara numéro-agi. Allô? Allô, oui, am-d-selleɣ. Anta kemmini? Semḥ-iyi kan ma dérangeɣ-k. Nekk d taqcict-nni umi d-tefkiḍ ass-nni ccikula. Ah, acḥal ayagi ur d-tbaneḍ ara. Dayen, ur stufaɣ ara, sɣarayeɣ. Ttɛiceɣ s tmaziɣt. Dinna, deg uɣerbaz-nni swaswa. Ihi tura ad naweḍ ɣur-m ma tebɣiḍ. Awa, fiḥel. Bɣiɣ kan ad k-iniɣ semḥ-iyi ɣef wass-nni. Ččiɣ aksum-ik. Ɣileɣ ad tmesxireḍ yis-i. Ala, ḥaca, ulac uɣilif. Iɣaḍ-iyi lḥal. Ad tezmeɣ deg yiman-iw, nniɣ-as amek armi xemmemeɣ fell-as yakk annect-nni. Ulac deg-s. Ur tqelliq ara iman-ik. Dayen. Lemmer i nehdir, ad nemsefham. Ilaq bnadem ad d-yeqqar ayen yellan deg wul-is. Iyya nniɣ-am, ad nruḥeɣ tura ar ɣur-m ad nehder, ayen yellan di tasilt ad t-id-issali uɣenǧa. Ala, ḥder ansi d-tettruḥuḍ. Ayen? Ayɣer? Ayɣer ur nettruḥu ara? Tamezwarut, tura ara ffɣeɣ seg uɣerbaz, mačči dagi ara qqimeɣ. Tis snat, sawleɣ-ak-d kan akken ad yi-d-ḍelbeɣ ssmaḥ. Ɣef acḥal ara d-awḍeɣ ɣer s amkan-nni n wadeg nemyussan? Akka, 35 dqayeq. Ihi, ad yi-d-tafeḍ din. Ṣaḥ. Yerbeḥ, aql-iyi. Damya! Anɛam a ṭṭbib. Ilaq ad ruḥeɣ, c'est une urgence. Ixdem lxir kan. D aṭṭan-nni umi teqqarem abeḥri n lmut. Aqcic-agi yesɛa tawla tuli-yas mliḥ. Tṣeggem urkelli liḥala, comme d'habitude. Truḥeḍ ma tebɣiḍ ad truḥeḍ. Yerbeḥ. Azekka ncallah a Damya. Ad isahel Rebbi. Tuɣaleḍ d astandardist. Allô. Azul a Damya. Aql-i rrif la cabine. Ɣer-k i Tiziri. Tesɛiḍ ccɣel? Ih, ma la tesɛiḍ lḥaǧa, ɣas ini-tt-id. Ihi dayen, semmeḥ-iyi. Mačči tessawleḍ-iyi-d i wakken ad yi-d-tiniḍ ma tesɛiḍ ccɣel, après ad tessusmeḍ. Ihi dayen, d ccɣel-ik i yezwaren. Ih, tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ tura d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Mačči d ayen ara ak-d-iniɣ di tilifun. Bɣiɣ ad k-id-iniɣ udem s udem. Ruḥ. Ad kem-rǧuɣ dagi, ṣubb-d, ur ttɛeṭṭil ara. Azal n 20 dqayeq. Yerbeḥ, aql-iyi. Azul. Azul. Waqila d acu kem-yuɣen, d lxir? Ula ur sɛiɣ d acu yuɣen, ulac. Ur tteffer ara fell-i, ini-yi-d. Ur sɛiɣ kan d acu ad ak-d-iniɣ, d aya. Ihi, ma ur tesɛiḍ acu ara d-tiniḍ, ihi d ayen-ik. Ɛni tḥareḍ melmi ara ruḥeɣ? Ala, tesma, imuḍan-nni yakk, ddem yiwet la pizza, awi-tt ɣer le cabinet. Meɛna nekkini, bɣiɣ ad qqimeɣ yid-k, i wakken ad nemmeslay. Ula nekkini bɣiɣ ad qqimeɣ yid-m u ad mmeslayeɣ yid-m. Ṣṣeḥ kan. Lumeɛna, Atan ad tɛawdeḍ kan imeslayen-iw, ur d-tenniḍ acemma sɣur-k. Bɣiɣ ad am-d-iniɣ. Lumeɛna, ur ẓriɣ akk amek ara am-d-iniɣ. Ini-d kan. Tesma, ifat dayen nniɣ-as i yiwet n teqcict ad nruḥ ɣur-m. D tacixet, tesɣaray arrac amecṭaḥ. Ah. Yelha. Ihi, ad kkreɣ kan ad ruḥeɣ, ur k-ttḥeṭṭineɣ ara. Ad k-iɛin Rebbi. Sami, qqim. Lumeɛna, ur yi-d-tessawleḍ ara ɣer daki wakken ad yi-d-tiniḍ ur sɛiɣ ara acu ara yi-d-tiniḍ. Kemm niqal tesɛiḍ acu ara yi-d-tiniḍ. Nekk nwiɣ d keččini ay d-yinin lḥaǧa. Ma ur m-d-nniɣ ara nekkini acemma, ini-yi-d kemmini. Teḍra-yi am win iruḥen ad ixdem amger. Yuɣal-d yufa anebdu yekfa. Ay fat lḥal, aha, beddel akkin awal. Ala. Tessawleḍ-iyi-d, tenniḍ-iyi-d ad nemlal. Aql-aɣ nemlal-d. Ah. Ini-yi-d acu akka tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Yerbeḥ. Ad ak-d-iniɣ. Meɛna sɛiɣ ccerṭ. D acu-t? Tamezwarut, ur tettaḍsaḍ ara fell-i. Lukan ad d-teḍseḍ fell-i, ad ḥebseɣ. Yerbeḥ. Wis sin, ur yi-d-tgezzmeḍ ara awal arama kfiɣ. Ah, hḍer. Nemyussan nekk yid-k aṭas aya. Ɣur-neɣ 7 iseggasen, 5 wagguren akked 6 wussan. Ɣur-k ad d-teḍseḍ. Nekk ɛeddan fell-i iḍ d wass. Tesma. Cct! Si zik i ssarmeɣ, asirem-iw d ayen ifut. Ulayɣer ad ak-d-hedṛeɣ fell-as. Cct! Si zik d nekkini i k-id-yettikken tameẓẓuɣt. I nekk umi tḥekkuḍ leɣbayen-ik. Ass-agi d nekkini i k-in-issawlen, d nekkini i k-d-yennan bɣiɣ ad mmeslayeɣ yid-k. Mazal ur d-kfiɣ ara awal. Niqal bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ulayɣer ad k-d-hedṛeɣ fell-as. Lemmer ad t-id-iniɣ taswiɛt-a, ad beddeɣ lsas n wexxam ur ɛad i s-rriɣ tagejda. Neɣ ahat ad uɣaleɣ d taḍsa. Nemsefham ur d-tgezzmeḍ ara awal. Aɛbar yeffeɣ. Nekkini mačči d taciṭanit ad ferqeɣ gar-awen. Kečč tufiḍ lferḥ-ik. Nekk ahat d tikkelt taneggarut ideg ad k-waliɣ. Mačči ur bɣiɣ ara ad k-waliɣ. Xas ad tiliḍ weḥd-k, ul-ik ar ɣur-s i yella. Ma d tayri-w nekk ad tt-rreɣ sdaxel usenduq, u ad neṭleɣ yid-s. Awal-iw dagi ad t-ssaliɣ. Ad ruḥeɣ qbel ma ifat lḥal. Ddunit d afares. Ttḥadar iman-ik. Ḥṣu-d kan belli ḥemmleɣ-k. Ula d nekk. Azekka ad ruḥeɣ ɣer-s ad d-yekk. Qqaren-ak a bu snat, yiwet ad ak-truḥ. Azul. Azul. Waqila ur tecfiḍ ara fell-i. D nekk i m-d-ifkan ccakula n ass-nni. Ah, ṣaḥit. Bɣiɣ kan ad ak-iniɣ semmeḥ-iyi. Yeffeɣ-iyi leɛqel, lliɣ ugadeɣ. Ula d nekk usiɣ-d i wakken ad m-d-iniɣ semmeḥ-iyi. I kečč ɣef wacu ad k-semmḥeɣ? Ɣef yiḍelli. Niqal nniɣ-am-d ad nemlil d akken i nemyussan. Yuɣal dayen. Lukan ad ak-iniɣ, ttuɣ akk-lli. Ulac uɣilif. Yelha kan yiwen mi ara yeḍlem, ad yeḍleb ssmaḥ. Ih akka, ttḥadar iman-ik. Melmi ara d-nemlil ass wayeḍ? Neɣ ulac aɣilif? Ɣef wacu tebɣiḍ ad d-nemlal? Ah, ulac. Nemyussan kan. Yelha kan. Ɛni teǧǧa-k tnumi tiwiḍ-asen ijeǧǧigen? Tin iwumi uwiɣ ijeǧǧigen ass-nni? Ah! Lukan yiwi deg ufus-iw ass-nni. Uwiɣ-ten ɣer tmeqbert. D aqcic amecṭuḥ i yemmuten. Ur yi-d-qqar ara kan d abeḥri-nni n lmut i t-yiwin. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ur iban ansi d-yekka waṭṭan-agi ineqqen imdanen. Ula d argaz-iw, atan di laboratoire ixeddem les recherches ɣef waṭṭan-agi. Ṣṣbeḥ meddi ur d-ittnejmaɛ ara. Albaɛḍ n wussan alma yenṭeḍ-it-id. Argaz-im? Argaz-iw, ih. Ɛni ur twalaḍ ara taxatemt-agi? Tedreɣleḍ. Ur d-iban ara akk tzewǧeḍ. Semmeḥ-iyi kan. Ihi, ass-agi ad tt-nerr kan i ssmaḥ. Ula d nekk semmeḥ-iyi ad ruḥeɣ. Qqaren-ak a bu snat, yiwet ad ak-truḥ. Yezri mi ara leɛṭer-agi. Awa d ajdid, mačči aṭas ayagi mi d-ikcem. Qila ad awiɣ kan yiwet seg-s, yeɛǧeb-iyi amek akka yexdem. Yerbeḥ, atan ɣur-k. Dadda, acḥal yeswa ubalu-yagi? Ubalu-yagi yeswa 60000. Muqel kan ma yeswa annect-agi. Awa, drus. Anwa i k-yefkan annect-agi iṣurdiyen bac ad d-taɣeḍ abalu? Nekk i t-ijemɛen i wakken ad s-d-aɣeɣ abalu i Sufyan. Drus, Sufyan-agi d gma-k? Aya, d ameddakel-iw. D ameddakel-ik? I netta anga yella? Yemmut. Ameɛna yettḥemmil abalu. Imi yemmut, wacu i as-ixdem ubalu? Bɣiɣ ad s-awiɣ ɣer tmeqbert, ad s-iliwwi-as ijeǧǧigen, ad s-awiɣ abalu. I baba-k, ɛni ur k-yettak ara idrimen? I netta yemmut. D mmi-k winna? Ala, mačči d mmi. Yah, dɣa yessedḥak-ik wannect-a? Aha, eǧǧ abalu-nni ɣer berra, aya. Anef-as, nekk ad s-t-id-yaɣen, nekk ad s-t-ixellṣen. Axxam-i, ruḥ ad truḥeḍ. Ad yefk Rebbi ɣur-k mmi-s tekka-k mmi. Anef-as, icqa-k. Ṣaḥit. S leɛqel-ik, ttɛass iman-ik ɣef ṭumubilat. Yella winna? A bab uxxam. Nekk d lxir kan. D lxir kan a yemma, d lxir. Usiɣ-d kan i wakken ad awiɣ lamana-iw ɣer sergaz. Lamana? D acu-tt lamana-yagi? Ay xti, umayen akka iɛeddan, akken i d-ndukkel deg uṭaksi ḥala mi d-daki. Asmi d-nelḥeq ar dagi tekkat lehwa. Dɣa fkiɣ-as tabarṭunt-iw ad tt-isbur. Yenna-k ad awḍeɣ s axxam ad ddmeɣ aparaplu ad k-tt-id-rreɣ. Dɣa syinna aṭaksi-nni iruḥ. Armi d ass-agi i stufaɣ uɣaleɣ-d. Tḥeqqeḍ d argaz-iw? Ala a yemma, ur skiddibeɣ ara fell-am. Ur ẓriɣ ara d acu m-yettili, ma d argaz-im neɣ d gma-m neɣ d acu-yam. Lumeɛna ɣer s axxam akka i d-yekcem. Yeɛreḍ nekkini d taǧǧalt i lliɣ, ur sɛiɣ ḥedd i d-yerzu ɣur-i, lamma mačči ar dagi i d-yekcem. Aw, d tiṭ-iw i t-id-iwalan mi d-yekcem ɣer dagi. Amek yexdem lxelq-agi? Ad iniɣ d aɣezzfan d arqiqan. Acebbub-is d acebḥan. Yesɛa cwiya n tamart akka daki, yettawi yis iḍellaɛen. Ad iniɣ d taɛeṭṭart i yeznuzu. Ihi wagi yettemcabi s argaz-iw, d lewṣayef-is. Lumeɛna argaz-iw, Ulac-it. Ulac uɣilif. Ad d-uɣaleɣ tikkelt tayeḍ. Lumeɛna argaz-iw yemmut. Melmi i yemmut? Yemmut aṭas aya. Ma ur tumineḍ ara, ruḥ ɣer tmeqbert-is, ad tafeḍ d tameṭṭarfut, din i yenṭel, mazal ula d tteswira-is din. Ihi akka, semmeḥ-iyi. Ani? Acu akka txeddmeḍ akka dagi? Iwwiɣ-as-d abalu i Ṣafiya. Tewwiḍ-d ijeǧǧigen, iwwiɣ-as-d abalu. I tbarṭunt-nni, ansi i k-d-tekka? Dagi i tt-id-ufiɣ s ubrid n tmeqbert, ɣef uqerruy-is tettun dagi. Rḥun, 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 ad nruḥ syagi, rḥun.